Dobro jutro i dobrodošli u novi vlogmas. 15. jubilarni vlogmas. Šta ima Raja, što se radi, kako ste mi vi, jel sve u redu kod vas? Evo ja pijem kafu, budim se, lagano uživam u jutarnjoj kafi, u tišini, u miru. Evo dojmovi od sinoćne utakmice se još nisu slegli. Još uvijek ne vjerujem šta nam se jučer dogodilo. I dalje tvrdim da je utakmica cijela namještena. 11-terac koji Livaković nije obranio je izmišljen. Kaznenog udarca uopće nije niti bilo. Ali o tom potom šta je tu je. Mi moramo ići hladne glave naprijed. Borimo se ovaj vikend za 3. mjesto. Vatreni još jednom sretno. Evo ljudi, 11 je sati ujutru, taman imam vremena danas za sve. Nigdje mi se ne žuri. Mogu u miru fino da pijem kafu, da doručkujem na miru. I onda se bacamo na posao. Idemo stavljati video na kanal. I onda idemo kuhat. Nakon toga, nakon ručka idemo opet vani. I tako će nam brzo proći. Ovako dan ide. Boga mi, sinoć mi je vrijeme prošlo dok si rekao keks. Ja ne znam vama, brate mili, decembar prolazi brzo. Samo tako. Sad u subotu idemo u kupovinu, jedva čekam. Rekao sam vam sinoć. Daću vam savjet, ljudi, vi koji idete u kupovinu za blagdane. Bolje vam je ići tjedan dana prije ili 15 dana prije blagdana, zato što je gore gužvetina po tim trgovačkim centrima, lancima, a ne kupovati sve u zadnje vrijeme. Ove godine će biti malo skuplji blagdanski stol. A šta će se naći tradicionalno koji uvijek? Purica, odojak, janjetina, bakalar, riba. Tako da treba izdvojiti nekoliko tisuća kuna. Treba paziti na cijene. Zato što sve poskupilo, se išlo gore, katastrofa. Svaki dan sve poskupljuje. Tako da čovjek više ne zna ni sam. Zato preporučam da se kupuje na akcijama kako bi se više uštedjelo i da se normalno gleda u cijene, da se čovjek ne zaletava. Kako ne bi doživio šok. Bolje otići u više centara i raspitati se kakve su cijene, pa onda ići kupovati. Ja inače tako radim, ja prvo obiđem sve shopping centre pa onda kupujem. Jer je tako puno bolje. Jer si matematički to izračunaš i onda staviš se na papir i točno znaš koliko će te šta izaći. Dobro, Raja. Idem pit kafu, idem se još malo probuditi, odazvat. Vidimo se uskoro. Brrr, kako je zima, ljudi, nemate pojma. Smrzo sam se ko pas. Evo ljudi, završio ručak prije nekih 20 minuta. Sad je 2 popodne. Danas puše bura, kažu da je bura inače zdrava, da sve bakcijelo ubija. Treba izaći kad je ovako vjetrovito. Inače volim kad je ovako malo hladnije da prohodam, da se malo razgibam. Morate paziti na svoje zdravlje. Iako ste mladi, nema to veze. Bolest ne pita. Zdravlje se mora čuvati u bilo kojoj životnoj dobi. Ako vi nećete paziti i čuvati svoje zdravlje, neće niko umjesto vas. Zato nemojte sjediti pred računarima, pred mobitelima, to uopće nije pametno, nije zdravo. I na tim društvenim mrežama samo gubite svoje dragocjeno vrijeme bez veze. A za to vrijeme možete uložiti u laganu šetnju, u lagani sport. Tako da ja društvene mreže baš toliko i ne koristim. Rekao sam vam već da me to uopće
ne interesuje, ne zanima me. Recimo Facebook, ja sam to prerasto prije 5-6 godina. Imam samo fan stranicu radi kanala, radi YouTube-a, inače me to apsolutno ne zanima. Instagram imam isto samo radi storija. Svake prijestupne godine bacim sliku. Tek toliko da se pojavim na Instagramu, inače nisam sa društvenim mrežama baš na tih. Jednostavno, to je gubljenje vremena, gubljenje živaca bez veze. Rad idem sa prijateljima, sjest negdje u kafanu, popit koju kafu, koji sok, koji čaj i to. To mi je puno bolje, pametnije nego da odem držati telefon po cijele dane u rukama. To je već za mene jedna vrsta zavisnosti, bolesti. Po meni to nije normalno. Nažalost, a sve više ljudi vidim odraslih. Baš su navučeni na tehnologiju, baš su se navikli, baš su ovisni o tehnologiji i o mobitelu. To po cijele dane. Dođe u kafić, drži telefon. Ode kuće, drži telefon. Dođe s curom u kafanu. Niti cura gleda muškarca, niti muškarac gleda djevojku. Iako su u vezi, svako na svojim telefonima. Katastrofa. Znači, vrijeme je došlo. Ubij Bože. Ja mislim da sam ja jedini i rijetki tip danas koji uopće baš ne voli društvene mreže. Ja ih ne volim. Ne volim ih baš. Jednostavno, ide mi to na živce. Ako smo jarana izašli vani u kafanu, hajmo brate pričat, nemoj gledati u telefon. Kojeg si vraga onda dolazio, zoveš me na piće, da sjednemo, a ti meni po cijele dane u telefon gledaš. Mislim, to nije realno. Ljudi, ili se družite, ili se nemojte družiti. Zato kažem, prije je bilo bolje puno. Dok nije bilo tehnologije, dok nije bilo telefona, danas je, brate, opšti haos. Haos. Zato kažem ja sam sretan što imam jako malo društvenih mreža. Ne koristim ih, niti ću ih u budućnosti koristiti. Jer bolje mi je vrijeme potrošiti na pametnu stvar, otići negdje u prirodu, malo se razgibat, otići na sprave, pa odraditi jedan lagani trening, bicikl odvozit, nego da bacam svoje vrijeme u gluposti. Zato vam kažem, raja, izađite napolje, ostavite se telefona, ostavite se tipkovnica, u šetnju sa društvom. Ako nemate društvo, izvedite psa i uživajte u životu, vjerujte mi. A tehnologija vam nije potrebna, toga se kanite. Jer to je jedna velika zavisnost koja po meni nije normalna, nažalost. Zato kažem, uložite sebe u zdrav način života, zdravo se hranite, zdravo se odjevajte, jer odjeća je isto jako bitna ovako u zimskim danima. Sad inače gripa vlada, počinje sezona gripe, tako da pripazite se. To je to, ekipa, idem ja prohodati još malo, pa ću sjest negdje na kafu, malo da išefim, pa se vidimo i čujemo se nešto kasnije. Do tada veliki pozdrav, čujemo se, a i vidimo. Kako je zima, ljudi, večeras puše neka bura. Au. Da, ljudi moji, evo, idući tjedan dolazi nam Božić. Nadam se da se radujete, da se veselite. Sljedeću subotu nam je ludo, nezaboravno badnje večer. Danas sam bio baš sa prijateljem popodne po tih malo shopping centrima. Baš je krenula ta predblagdanska kupnja, blagdanska groznica. Ja sam također i sebi pogledao neke košulje za Božić i za Novu godinu. Ima dosta ljudi večeras. Dole na Adventu je neki program.
neki koncert, neka glazba svira. Tako da vjerujem da ćete ovaj Božić provesti sa svojim najmilijima i na najbolji mogući način. Slabo ljudi nešto ima večeras, pogledajte. A vjerojatno je većina otišla dole na Advent jer je program dole. I ja ću malo otići sad dole do Adventa, da vidim kakvo je raspoloženje, kakva je situacija, da vidim kakva je atmosfera i onda idem negdje sjest, popit piće i onda se vraćam kući. Onda moram editovat klip. Evo vidite ljudi, interesantno, sutra već ide Vlogmas 15. dan. Vidite kako brzo vrijeme prolazi, kako vam nije dosadno sa mnom. Ja ću se truditi da budem još zabavniji, da vam i dalje nije dosadno sa mnom, tako da podržite ovo sve, pratite. Hvala vam svima od srca što ovo sve podržavate, što pratite, što ste uz mene, jer bez vas ovo ništa ne bi moglo biti moguće. Vi ste mi najveća podrška i naravno inspiracija. To je to ljudi. Idem ja još malo prošetat. Idem se negdje utoplit. I onda se vraćam kući. Baš sam slušao večeras intervju od Zlatka Dalića i dobro je rekao u intervju. Ljudi, imamo razloga biti sretni, imamo razloga biti ponosni. Ljudi, borimo se za broncu. 4. stvar na svijetu u nogometu nije mala stvar, vjerujte mi. Dignemo glavu gore i pripremimo grla za petak navečer. Biće show, biće ludilo, bronca je naša. I evo, dragi moji, došli smo do kraja još jednog vlogmasa. Sutra ide vlogmas 15. Uživajte, gledajte, zalajkujte, šta da vam kažem. A vi koji ste novi, pretplatite se slobodno na kanal. Dobro ste došli, ništa vas ne košta. Vidimo se ekipa sutra, sutra je novi dan. Laka vam i ugodna noć. Pozdrav!